Nadai bejaku ku tadi bah. Nadai. Uh. Tarik kemarin. Nemu? Hutan. Enemies ahead! Hutan. Orang kaya bekapit yan. Nyamplung nampak di belakang. Yang sini. Marked a location. Depan. Oh, depan. Buat dulu. Tak, tak. Ya. Ni cukup. Watch out! Tak okey kok. Baru rumah. Baru main. Watch out! Ha, menuju rumah. Pindah ke rumah. Ayo dah. Bueno, Marked a location. Oh, atas bukit nyen pun bisa. Ni cukup mark ah. Watch out! Watch out! Dah clear. Noleh tu dia. Itu tadi si Siko ah. Marked a location. Bukit depan sikok mereka. Ya. Dari ke bukit dah. Yep, ayo je. Oi. Bukit. Depan tu. Watch out! Ha. Itu si Siko ah. Marked a location. DP dia knock. Thank you. Alvin. Bye. Wait. Ini di depan tu. Berumah sik berumah. Knock tadi. Ah, bisa orang depan. Over. Mati kah? Berumah tu mati. Down knock. Tu tu tu, itu Siko. Marked a location. Lo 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 lo. Tak apa. Marked a location. Tak tak. tak. Kau open. Hmm. Nice. Dah tadi.